abriendo caminos que hay oscuridad. ¡Ay, qué padre! ¿Cómo nos hemos divertido aquí en Bosque Mágico? Sí, está todo bien bonito. Padre. Así es. Oigan, ¿saben? Yo quiero ir a ver todos los animales de aquí de la pastora. ¡Vamos! ¡Ándale! Ay, ¡Vamos, sí! Sí, Moncho. Sí, vamos. Sí, vamos. Ah, bueno, hombre. Pero ¿por qué nadie se levanta? Oigan, vámonos porque tenemos que subirnos también vamos a comprar algo para tener energía para subirnos a todos los juegos. Sí, Moncho, vamos. Sí, ahorita, sí. ¡Ay, vámonos! Vamos porque si no, los demás juegos los van a pagar y no vamos a alcanzar a subirnos a todos. Moncho, es que ya nos hemos subido a todos los juegos y hemos comido de todo. Y estamos muy cansados, Moncho, Muy cansados. Bastante. ¡Ay, no, ándale! ¡Ese ánimo que se vea! ¡Son unos flojos! ¡Ya habrá mucho tiempo para descansar! ¡Ay! ¡Ándale! ¡Ay! ¿Saben? ¿Pero por qué se quedan dormidos? ¡Ay! Estos son... Vamos a subirnos a todos los juegos para que vean que nosotros los juguetes somos muy fuertes y que tenemos mucha energía y... ¡Ay! Pero si estos ya se quedaron dormidos, de verdad. ¡Despierten! ¡Ay! Bueno, mientras yo les voy a mostrar en una anterior ocasión que venimos Gabo y los demás aquí al parque y nos subimos a todos los juegos mientras que estos descansan. Vamos a ver.